Nah, tameudoa bak Allah Taala keu ukeue ka meupeugah akai geuh. Ha, bèk meunan-meunan. Ka. Selanjutnya, assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong. Kiban huköm bagi warisan meunyoe aneuk mantong ubeuet-ubeuet, Abiya? Na aneuk yatim lam gampông. Ka na aneuk miet, na saboh keuluwarga meuninggai ayah, na geukeubah peurumoh ngon aneuk yatim. Dan lé lakoe nyoe na geukeubah hareuta bacut sapeue. Kiban cara tabagi warisan seudangkan aneuk miet mantong manyak-manyak? Meunyoe taneuk pakat weuek, silahkan weuek. Bahagian lagèe huköm kitab. Man jih nyan mantong manyak-manyak bagi beuna kafil. Beuna ureueng jaga hareuta jih. Soe tukang jaga hareuta? Wali jih. Ka meunyoe tajok bak wali, cok lé wali, hana peue-peue, wali wailon. Wali peututong droe lam nuraka. Nyang jeulaih taweuek warisan keu aneuk nyan sah, tapi jih hana jipakèk. Barô tapulang keu jih eunteuk óh watèe ka balek. Nyan meunan keuteuntuan keu ureueng nyang bagi hareuta warisan keu aneuk miet nyang mantong ubit.